Jehovah di batana waho persehami di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Ramoti jala pasu-pasu ma hati-hati dohot pikiran nami di nalau manangihon hatam. Amen. Huria ni tuhata horas madihita saluhutna. Hata ni debata nagabi turpuk ni jamita di minggutta sadarion. Dinit may siyan buku Psalmen 50. Mamuka siyan ayat na perjulu. Sahat tu ayat na paunopon. Sonon madidok di siya hujahon matuhita saluhutna. Ede siyan siyasap. Makuling no debata Jehovah. Jala martiting tutano on siyan habisarat tolhas rodi hasudutan. Siya siyon situan ni hinading dan marsinodang debata. Senaro debatata. Jala dang tagamul hohom ibana di jolona do api madilat-dilat jala ronggor nagugus itu tuh humaliang ibana di piyo do akkalangit siyan gijang ro di tanaon asa di uhum bang sona papungahamuma tuau akka nadaulat marroha akka namarpadan dohot au marhite-hite pelean. Jadi diberitahun akkalangit ma hati koron ay apala di batado panguhum ido yanggo sahatna. Hurian itu hatta gudang jolma na mabiar lumobi ng manadadirina marsala mulo dibigi hata panguhum manang paruhuman. Ulaw ni panguhum ima mga radoti patik dohot uhum makajojok kon hasitongan dot hatikuran mamitori jolma na sumarsana. Asa ikon hot jala togudo panguhum di warina. Naso jadi papel uhum di paruhuman. Siap pangetusionido mabiar akka persala. Mula dibuat tu paruhuman. Medisido ditibangi dohot tipahot sadia dok-dok situlukon na songobalus ni hasalaan na. Na mga lasipatik dohot uhum isarana manakko, mamunu, mga lakup, ikon ho na uhum. Alani, uhuman na dipasatu sa sahalak ikon hobar tuhasalana. Adong na ikon aguan ho sa manang dipamati. Adong na ikon dihurung, adong na sopola dihurung, alay ikon maggar harugion sikat ni Nabi Nahenha. Molotakas amang inang tapamanat, dang sudi paruhuman di tanoon patubuh hasunangan. Ay adong no siyan panguhumi na majalo sisip siyan persala lao mangorui borat ni uhuman. Dang holan nuaing masay di pada narubi pe nung nga masa na songoni. Uju masa na songoni torop majol mangay siyala somargugo mangalo akka panguhum nagidu. Paruhuman na songoni do na dialo akka panurirang. Di partikyan nuaing moloma sa nasoni tuma hagaoron siyan na toro manulak paruhuman na didabuhat tu sa halak alay di ida nung nga mga leyes itoan hinorhon ni pangalawido nung alam gudang nasumabiyar molo dibuan tu paruhuman nung nga tarabot manakko itakup jala dibuat tu paruhuman alay dang maila garyada dietong marmiam-miam sudida masay buasa molo gudang keping na maggarar panuturina buhay man yang paruhuman tuibana. Ido alana gudang jolma aguan pos niroha di paruhuman dohot mamereng akka panguhum gariada tahe dihasuguhon torok jolma. Hamuak karongan sa porsyaon hurian itu apa? Turpuk jamita minggu sadarion manaringoti di mata Jehovah paruhum nasitong dada taringot tu jolma na dipabangkit gabi panguhum. Mangihutton ayat na perjulu si asap do manurat sa halak na gabi na pamotumotuhon patumutomuhon akka ede pesamen mangolo di partikyan ni Raja David di horong ni akka panuriran siya na hadirionido takas hatadian ni turpukon na marumang panuriraniyon pamuay ni ede pabotohon Jehovah si Tiyop nasa huwaso pargugo na suatu dosan manggonggomin yaw tanoon jala manot tong rodi sa liling-liling na sumarbulan na sumarujung huwaso na iba na do debata na mga tasi sa luhut
Hadiriyon ni Jehovah adul ubal gasian akka di bata tuot parwaso na di tanoon jala dang tarpatulos. Akahata ni Ednei pataridahon wasona naso terdodo. Asa molo di dok martiting tutanoon siya na habisaran tolhas ro di hasudutan marlapatan dang adong suhat-suhat paruhuman ni debata Jehovah. Dilihat tanoon manang di sadok purtibyon tuuhum ni debata. Dadahulan ingaran na pinabuana alay dohot ng tiki. Siyan manugot sa tubotari. Siyan panidangyo ni takas taida huwaso paruhuman ni Jehovah naso masohod. Uriyan ito hata paruhuman ni Jehovah marharoroan siyan-siyon na dikuar Jerusalem. Didok siyan-siyon situan ni hinadinggan masinodang di bata. Decision chong bagas joro ni bata pinauli ni Raja Salomon na terbaritay. Marsinod dang ibana. Dang anong agyaan na buni manang nahulip. Tusido ro halak Israel magbuwap pilihan huwot patupa parsobahon doot partangyangon. Nangino paso-paso doot halyon siyan Jehovah. Moloro bang suay tubagas joro dang di paula so diat to'y iba na nasida. Alay di alusido pangiduan holso hoy-hoy dohot angguk-angguk nasida na di patubigihon. Di apini do akka na mardangol siala pangarupaon binahin ni akka nagugu na papilhon umatigoran. Haroron ni Jehovah tujoroi dada hola mancalo pilihan na binuan ni Bangsui alay lumobi lao ubigi akka pangiduan. O bertusido didok diet na patuluhon say narodo de batata jaladang tagamon hom ibana di jolona do aping madilat-dilat jala ronggur nagugu si tutu humaliang ibana. Panindangyanon amang inang patuduhon na di bagasan huwaso nagugu si tutu ibana manongpot mangsuna. Taingot dora sungod dia Jehovah ro mandapot si Musa didulok Sinai. Diduluki ibana mabahin perpadanan dohot Israel uhut pahoton uhum tunasida. Nung nga di piyo ibana akalangit siyan gidyang ro di tanoon gabi si tindangi taringot tu paruhuman na. Pandohan na somaldoy, tajaha di buku pesalmen, na di Joe Jehovah na tinopana. Jadi-jadian ni tangan na lao marpanindangiyon, taring tuwaka pambahinan. Hurian itu hatta, panindangiyon na madok, ay apala di batano panguhum, dadahulan na mga dolhon songod dia Jehovah mga rajay, mamareta, dohot manggunggo mitanoon. Alay, lumobi, patakason na sodos iba na, dohot panguhum na di portibyon. Muluwak ka panguhum na di tanoon, olo papilohon uhum lao mangahut dohot pamora dirina. Adul marasing do Jehovah, paruhum na tigor. Molo pe dibuan ang kapeliat tumagas joro, dada na manubut rohani tuhani, halak Israel gabi buhay lomo ni roha ulon na maralo tu patik do tasitongan. Peliat do nilihot tu Jehovah, dada sisip na pasobuhisap. Alani didok, papunguhamu mataw akka na daulat marroha, akka na marpala dot aw marhite-hite pilihan. Nung nga di patuba Jehovah pada tubangsona Israel, pada ni di bahin marhite pilihan si tutungon. Mangsuhasian ni Jehovah do Israel, dipilit siyang torong bangso sa liling, olo na sila mangunahok patik, tona dohot ni di bata. Siyala pada nido ikon Jehovah sa diri, manguhum bangsoy, nasaunduk di padan, ikon hona tulos do tuhata ni halak batat na mandok dek kini sa bulan tutunggi na tutabuna manang isis yo si padan tu ripiur na tumagona di piyo do langit siyan gidyang ro di tanoon gabi si tidangi ni parumani di pangatusyon ni halak Israel dot akabang na humaliang nasida molo di piyo Jehovah langit gabi si tidangi napabotohon paruhuman partiboroy sa dang di luluy iba na jol magabi si tindangi ni paruhuman na ay Jehovah no namanok pa sa luhut si tindangi Kurian itu hatta kaniolokan di bagasan Kristus Jesus di ayat na paonapon di dok di baritahon akalangit mahatiguran na takola julma panindangiyon tu paruhuman ni dibata alay do akalangit hatay paingoton na sumoy julma manabunihon pambahinan na mula masalah julmai jala pambahinan na dang di ida julma alay dang buni dia dopan ni dibata asa molo langit marpanidangi nasa ditoru ni langit patardo di dibata
ti pangatusyon na porsyon ni pada narubi langit ima inganan habangsa ni Jehovah. Di sido iba na manatap akan nabinahin ni Jolmay. Siapa doa ni takas madiodolhon pabuwa sudido hona paruhuman ni Dibata. Dang anong nalias. Dang gabi di paso bu iba na Jolmay mabahin lomong ni Rohana. Asamolo tayo na di tanoon, buhay malua persala, yang go di paruhuman ni Dibata, dang anong na buhay malua. Molo di paruhuman na di portibion, buhay persala gabi, parpitor jala parpitor gabi persala, alay dia lupa ni Jehovah dang masa na songoni. Ra, tubudo, tubagasan, rohat tabuasa perjahati, hiraswanong mga perdalanan ni Gununa. Nung nga mabayan hajahaton, alay labuli idaon perguluan na. Taida malitongan ni Huriatta. Da olo do si mata ng terhurung ala mabuat na suugasan na di persangapi nitongan ni Huriat. Buasa masa na sumuni. Da horan alay alabuy di pasaat ko ng sinamod daw tupak na rekot si Pakyon ni Huria. Puhado pikirat na tusi. Nung nga ikon pakas sa tahonota, yaak ka na so dukto uhum. Jala mga lao si patik ni Debata ikon na uhum do na sida. Atau dia masih parang nota marhiti jemitaw na berjolo unang lupahita akan na marsala na mga lao si patik doon uhum na buhay do malua di bangin panguhum ni tanoon alay dang malua siyan paruhuman ni Debata tang anong agyaahan na buhay tapangasahon lao mamitori diri dia do panda paruhuman na tigorno iba na madabu uhum somar ni daboy na marsala ho na hobartu hasalaan na nang mo'y mangelak na paduahon ng pasubon ni Dibata kaparjati malua siyan ari paruhuman sugod molo petaida anong Jolma na mga sangi alasoho na iba na di hasalana tengot ma Dibata marhiti haroroni anak na Tuhan Jesus Kristus na law manguhumi halak na mangun dohot na mati molo so parsama hita malua mahita tiari paruhuman alay molo parsala ikon jalota do uhum na patut tupa bayanata di ida jana sa dihari pe Jolmay mabayna salaan mga lao si patik ng uhum patar do sudi diadopan ni Dibata patuluhon panguhum na madabu uhum hobartulomo ni Rohani Dibata panguhum na madabu uhum hobartulomo ni Rohana gabidang dipahot ruhut-ruhut ikon mancalo si Dibata nasotu pa pasubun ni Dibata panguhum itanoon papelon gariada dumokdok do tuak ka panguhum na peol paupaton paruhuman perpudi si paimota ima diharoro ni Kristus paduariot tu portibion nang pe dang taboto sa dihari ikon tutok kita managam diari paruhumani tagamod daw kita malua siya hamatian na sa liling-liling na hot mahita dang muda tingulo haporsyaon masyalo asin ni Rohani Tuhani na palimaon akan na somarsala dang rikot mabiyar mga dopi ari paruhuman ay paruhum na tigordo Jehovah dang di papeol uhuman tuak kapartigor tahatidak ko mahadiriyon ni paruhum na tigori marhite parangi na badia jala so hasuran alanido namang nainang ikon kita pasomang mangula naninggan mangula nasitong molo salah hita akui hita salah molo sitok hita perjuak ko hasitong ani kiadilani melalui jalur hukum jala pasahat tu Dibata ay diari marsugot ti uhum Dibata do hita hobbar aha na hita patupa aha na hita ulam marhiti pakatiota pangalahota dohot parangita amen martua do halak na manangihon jala mangulahon hata ni Dibata di ngoluna siganubari amen.